bunge hiyo baesoki cha kiombe gya bunge la mwananchi eliokuria umurai urachiko bakonya kubarentera amagendro ao nigo bono bagandire umurai ore kirogo kyoboju ose nigo bamubodire nabo igo umurai ore ase kirogo na barigetie eganga yokora ebunge hiyo kwene kyanko gendera bari kubaikange chinga kichonsi na kogendera kubasira man ya bunge la mwananchi igare otuachaga kwa niaba ya basia bagima bunge la mwananchi ya randiro basingima nduga saine toigo chi branch ase tora igo toigo nya chakirogoro toigo ire nyamache toigo ire igare tuachire mutonto mate njia sina tora igo chi branch inde tutagete bunge la mwananchi era ndo basingima eliyo eliwe kana saa basi abo basomire utabona basi yarenge basomire bakonyo na CD abona bachumbe barengororo basomire bakuru mbali ko babwati gujanga baro mwana yobona namu support tyachite bakagaka ingasikia chitaka nyoro senkosikia gukora mo muroyo bwerure sauri asomere tamangana jisemi uchire bo basiga iga wechiketri abana bakwenda gisukuru bari isemi bakochora course bakwenda bakore chiko bakonya elinda abana barorire gochimotu barumbo korotaki mboro turu takitari sirini amaene onye bono iga mbirago tokorera nga igago tokorera mangana mayo uralikarikira abana bali muchi ao abasikali okolika gochia morocha arairo bugambi ngi abantu bamitara tokora tago tokonya mana asengonji yake obasi tuachiro musuntaime asengonji oburayi borobobe mbakwe pasa ya 10,000 takinda tiko gobwati omwana oyo alengo mwana ina akorde school amubwato kapaka mubeke nonya asanda sakwanya chichiri bukomi mangana representation akora mangana registration akora na mangana oversight bono bobasi yeto yabere lisebe mangana representation yeto ntwana kuigwa nogende asati ya bunge likondo kwanza lya bobasi lya limetiwa no montana atemu na bono echa yete sinyeta ekere ya guri gorireze tugachikoga nga ntonyo ro murayi ura turwanera gokwana kuomana ntonyo re tionde abantu baminta mangana imanyaje